Mister Sawao, kina feelings tu kina ase aji la picnic karne to? Hi. So these are my friends. We all are going for a picnic. Ei, chukri khan to pose maribole ase to. We are off to the fishery. This way. This way, Longzi. Everyone this way. Where are you going? Show me your Elonio bag. Oh, pretty, pretty, pretty. Let me zoom in. Oh. The landscape. That's the church, King New Church. See, aya, iman cute dikhe, iman bhal dikhe kwa. This is King New Public Ground. It's very nice. Iman sundor. Wait, I want the hair rubber also na, and then this part. Where is camera stand? Bishi excited ase aji la picnic karne. Na nohoi? Very Bishi excited ase na? Bishi excited hoina nervous bi ase moikhan. Kindly keep watching till the end. Today I'll try to show all the activities we are about to do. Kingyu la busti explore kuri ase. Direct busti aro kheti jai ase de. Rasta toh dikhabole try kuribo. Eneka ase. Palm leaf toh pura lagai na ase toh garden te. Moi la group khan. Ya, autumn mesmerizing. Mongju so gudem. Kingyu hai nukha so. Kingyu khan la busti. Etu moikhan la leader tu ase, etu tu ase. Guide to. Kingyu la ase. Bamboo, bamboo. To moikhan pongji jai ase de. Moikhan rukhibole la jaga to. Aya, tai to eman sundor para banai na ase to. From here, you can see. Very excited hoi ase to aji karne to. Finally, we have reached. It's so beautiful. Moi la birdies khan. Somebody please take big also. Aya. Sundor ase kwa tai la pani khini to sai to. I'm still taking go. Wow. This is the place we are going to stay today, for today. Pani to alop kum de ase naki this time to dry season ase na. But still then, it's very beautiful. Etu ki khunda ase na. Fruits khan bishi ase naki. Na kiribi de. Jump kuri na. Yate kirile hoise. Even me, I'll jump from here. Yate girise koile toh hoise hoilebi, I don't think so. Pineapple khan toh bishi ase. Hoi, eman dangor dangor. Wow, wow, wow. Ami introduce kuribo de. Eh, giribo de, ase. Wow! Tai toh Rengma. Hamok khan bi pali na ase, aro tai toh aiya, bhal para maintain kuri koa ekta ghas bi nai. Moikhan la kheti thaishe koile kila halat te thakibo najane de. But it's very clean. Aya, te sami dia ma yu do. Nya to sang jak khoi ji shami shle. Fruits khan bi bishi ase. Aro moi la friend khan toh shuru hoise de. Yeah, Sina working so hard. Yes. This Yepu only. And these two, they are very expert in cooking and all those stuff na. We are only good in eating. She's so wise. Asto. Husband material. Asto husband material. Bishi mitha ase. Let me taste it. Kana? Yeah, we'll make a video again. Everyone try to feed him here. Sabi toh moi sob dikhao de, tai na. Etu kingyu khan la kheti ase ekta baba la na, tai toh eman para maintain kura aro sabi toh. Fruits la toh. Ayo, papaya toh eman dangor. Sai toh. Over hi dangor dangor ase koa. Shocking. Mas khan bi eman bhal para pali na ase tai toh. Tai toh etu khan para ulai ase ki mas khan na? Oh, etu para ulai ase ba. Aiya, fish ase etu. Line para bera ase. Aiya. Oh, very sundor ase koa. Sabi toh papaya bi. Aiya. There are so many papayas. Aiya, naya kheti bi kati ase toh. Naya kheti bi kati ase. Wow, very sundor. Wow. Aiya, eman bhal ase koa. Everything is just wow. Iba unong kale. Kheti malik tu ita ase de. Piche te tai kiba ekta duita toh kobole dibo, etu la kheti la. Now he is busy plucking papaya for us, I think. I think. Probably for us. Hey, you guys are. Aya, papaya bi eman bishi ase koa. Aya, aya, aya. To, kheti malik tu ita ase to, tai eman bhal para maintain kuri ase. Ekta ghas bi nai, moikhan la kheti hoise koile to ki jane, to moikhan to jungle hi hoi jabo pare. Moikhan la kheti. Sabi to papaya khan bi over bhal, eman dangor dangor healthy. Aro etu khan sob organic ase to, tai eku pesticide khan to use nakore na. Sob everything is organic. Aro etu khan bi kunuba picnic karne ahibole mon jaile na, etu Kingyu la bosti te ase. Bosti la osor te hi ase, dur nohoi. Walkable distance. So it's very nice. Iba utu nang khale. Happy International Women's Day. International Women's Day. you marry me? Okay, sure. I will marry you. Thank you so much. Etu toh moikhan la sabji toh organic fish. Organic fish. Best cooker, the best cooker. Best cook. Cooker hi banai dise. The best chef. Teeth. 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 Chukri khan toh paka ase, khatam hobole ase paka toh. देखना, ये लोग बहुत मेहनत से बनाया है। अभी खाना खाने वाला है। बहुत अच्छी है, अच्छा है, बहुत टेस्ट होगा ये। शायद नहीं है, ज़रूर होगा ये, बहुत टेस्टी होने वाले हैं। They are working till now. The best chef. In the whole wide world. Yes. Ki te cooker koi de, best cooker. खाना खा दे अभी तो। And we are the eater. सब आ जाओ, खा लेते हैं। My gosh, is it too far? I think I have to sit like this. I know how to sit. हो जाएगा। Thanks, Mom. And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All that I have to do is run. I'll be the princess. I'll be the princess. It's a love story. Baby, just say yes. Wonderful, wonderful, merciful. Etu kun la aim ase? Kini khan la na ki la ase? Sangla khan ase. Aji chula ase to, kheti to. Aya. Video what? I'm just capturing, but it's not coming out nicely. Chou te mi sa. No, kada ebe ko i. Etia to ja ase moikhan. King ni chukri to. Main khang to pukina ja ase. Thuribole la? I think so.